le président de l'Assemblée régionale de Rodrigues, Monsieur Christian Léopold. Monsieur le Président, mo bizin dir ou, pou Global Rainbow Foundation, se enn gran privilez ki nou ena pou gagn ou isi, e osi Madame Yannick Gentil, clerk de Lasanble de Rodrig, ki prezan. Nou, koinsidans, se ki nou fek retourn depi Rodrig vandredi, momem ek enn for delegasion, kot nou fer enn mision, mo bizin dir, bien, bien friktiez o servis de bann personn an sitiasion de andikap. E mo tenir a dir ou, o non de la Global Rainbow Foundation e tout la delegasion, enn gran mersi pou lakey ki nou rezerv a la delegasion. Nou rankont dan ou biro ti enn rankont ki finn vreman permet nou dekouver konbien, non selman dan ou rol kom prezidan Lasanble Rezional, me kom enn vre patriot, enn personn ki kontan Rodrig e ki kontan Lil Moris, Moris, konbien ou ena enn vizion ki vinn vreman tous mwa a ker. Ou pa pe limit ou zis ek ou travay dan Lasanble, me ou pe servi tou lexperyans ki ou'nn akerir kom ansien depite o Parlman morisien e mintnan kom prezidan de Lasanble Rezional de Rodrig, pou kapav fer enn travay, parski ou ena enn rol inportan dan sa pozision la. Enn rol inportan kot ou kapav vreman kontribie avek tou bann lezot partner dan lasosiete. Ki li manm de, pou ou, ou ena lavantaz ki ou bizin travay avek depite, bann konseye, bann komiser lopozision e osi bann gouvernman. Ou ena enn rol inportan pou ramenn zot ansam. Mo krwar ou pran bann inisiativ deza dan sa sans la, pou le bien-être de Rodrig. Alor, mo swet ou ankor enn fwa la bienveni. Se matin, set apremidi, kan ou'nn vini, ou'nn gagn lokazion vizit Global Rainbow Foundation. A Rodrig, nou'nn koz inpe lor seki nou fer. Zordi, ou'nn trouv li de vizi. Alor, mo ti a kontan donn ou lokazion pou partaz inpe ou linpresion, me osi dir nou ki Global Rainbow Foundation nou kapav fer ansam avek Rodrig dan sa nouvel direksion ki zot inn pran la, avek le nouvo gouvernman de Rodrig. E mo bizin osi profite pou dir ou ki mo rankont ek sef komiser Johnson Rousti e osi le komiser Nicolas Volbert, Komite Sekirite Sosial e Lasante, ti vreman tre, tre interesan e donn nou boukou konfians dan lakolaborasion ki nou pou ena a Rodrig pandan lezane a venir. Mo les ou laparol mem. Bien, mersi, Misie Parsooramen. Mersi bann internot ki pe get nou, ki pe ekout nou. Mo panse Rodrig osi pe tann nou. E mwa, li fer mwa osi extrememan plezir det la. E enn sirpriz dabor, kan fer mwa vizit le sant ki zot ena isi, kan mo trouv sa travay imans ki zot inn abat. Petet ti pou explik mwa sa o nivo di biro, li ti pou difisil pou mo konsevwar ki nivo zot inn arive isi. E ki zot pe fer sirtou pou bann dimoun, kouma nou dir, otreman kapab. E sa, mo panse, se ki lao la ki'nn donn zot sa bann inspirasion la. E la, mo panse, zordi, se sa ki zot anime par sa dezir pou ed lezot la. Dizon ki mwa osi, mo dan enn tipe mem mouvans, e mo pa krwar ki nou rankont li enn zafer par azar. Li enn zafer par azar, me li pa enn zafer par azar. Kan nou'nn rankontre, nou'nn sinpatize toutswit, mo'nn vini, parski mwa osi mo dan sa demars ede lezot. Mwa osi mo dan sa demars zordi, fer kiksoz. Dayer, tou dimoun ki mo zwenn, pe inport zot relizion, mo dir zot, pli gran lapriyer nou kapav fer zordi, se fer dibien letour nou. Mwa osi, mo ena mo bann febles, mo ena mo bann lafors, me otan ke posib, mo esey vinn sa meyer version ki mo ete toulezour. Toulezour, mo esey vinn meyer version de mwa mem, pou otan ke posib fer dibien otour de mwa. Parski mwa, mo krwar dan linite, mo krwar dan lepartaz, e sirtou mo krwar kan nou, nou gifted, kan seki lao la inn gifted, we have to share. Se kan nou share ki nou gagn gras. Se kan nou share ki nou aport lazwa. Se kan nou share ki nou aport vremem bann etinsel letour de nou. Me la, kan mo'nn vinn isi, pourtan avek konbien dane dexperyans mo ena sur le terrain a Rodrig, Rainbow Foundation, li fer mwa dekouver enn lot Rodrig ki mo pa kone. avek otan de personn ki pe viv bann soufrans, ki zordi, mo pe panse la bizin donn enn latansion partikilier a sa bann dimoun ki vremem, ki pa pe kapav deplase, bann dimoun ki pa pe vwar bien, bann dimoun ki osi sourd. Donk, zot pe group enn tipe tou bann andikap. Mo trouv sa se extraordiner seki zot pe fer, ki mwa, mo dir zot merit tou lankourazman posib dan zot mision. E mo konpran osi ki Rodrig okip enn plas inportan dan zot stratezi. Rodrig okip enn plas inportan dan zot mision ede sa bann dimoun otreman kapab la. E la, se tou seki mo ti kapav dir ou, kontign dan mem direksion. Yes. Kontign ed Rodrig, parski a Rodrig, nou ena pa mal de ka bann personn ki vremem an soufrans, ki bizin zot. Mo mem, mo konn personelman kelke personn ki pe rod enn protez, pe rod enn sez roulant, pe rod, parfwa, petet se bann zafer enn tipe, kouma dir, derizwar pou nou ki ena tou nou bann fakilte, me kouma sa ti pou ed sa bann dimoun ki dan sa bann sitiasion difisil la, amelior zot lavi dan enn manier extraordiner. Pou sa, mo anvi dir enn gran bravo Rainbow Foundation, de seki zot pe fer pou Moris, e seki zot pe fer osi pou Rodrig. Mwa, mo panse sa bann dimoun ki pe tann nou, bann dimoun ki pe ekout nou, mo krwar, mo panse la zot vremem pe aplodi sa bann inisiativ la. E tou lil Rodrig deryer mwa pou felisit zot dan sa mision ki zot pe amenn bann dimoun de Rodrig. Mersi, Misie le Prezidan. Mo bizin dir ou ki an mision a Rodrig, nou finn resanti sa lafeksion, sa kontantman ki bann fami ki nou'nn akonpagne inn resanti avek lamision de la Global Rainbow Foundation. Alor, mo bizin dir ki pou nou vinn Rodrig, non selman dan kad nou mision, me vinn Rodrig, ou gagn nouvo souf, ou gagn, kouma dir sa, sa saler imenn ki ou trouve la, e sa remersiman ki bann Rodrige dir ou. Mo'nn gagn plizier kout telefonn kan mo'nn retourn Moris. Ayo, mersi, Misie François, amenn vini, ou'nn fer sa. E le fame Ryan Bradley Rivière, Rivière, kouma mo dir ou, ena Marilène Philippe. Philippe. Ouais. Inn realiz enn video lor li. Ouais. Li ek so mama, par rapor a sa, so sez ki'nn gagne, e kouma li kapav refer parkour so lavi. Ouais. Alor, donk, mo dir ou ki nou bien, bien kontan, parski fransman, pou mwa an partikilie e mo lekip, mo'nn dedie momem pou servi a maximum. Ou kone, si mo pe, Moris, nou fer boukou. Rodrig osi, nou fer otan ki nou kapav. Right? Boukou bann, tou servis ki nou fer isi, nou ofer li Rodrig. Me nou ti a kontan enn prezans ankor pli permanan. E seki nou pou al dan sa direksion la mintnan, pou nou kapav vreman konsolid sa bann servis ki nou done la, ki li fizio, ki li medsin, ki li occupational therapist, ki li sikolog, kouma ou'nn dir. Right? Nou pou sey organiz nou pou kapav amenn bann profesionel pou vinn donn koudme dan bann domenn ki bizin. E, me mo krwar se enn loportinite extraordiner pou Rodrig, avek nouvel lekip ki la, e sirtou ki zot pe anvizaz lavenir, zot fini fer zot plan de 10 an. Mo panse la, inn ariv le moman, e ou ena enn rol inportan pou zwe ladan, Prezidan, parski dan parlman mem, dan Lasanble Rezional, ou ena enn rol pou zwe, pou rasanble, amenn tou bann parti konserne, lopozision e gouvernman ansam, pou ki zot kapav travay pou le bien-être de Rodrig. Si ou donn zot sa direksion la, si ou met sa kom enn prinsip, tou seki nou fer, nou bizin servi Rodrig, li pou sanz boukou done. E lerla, bann la pou, sakenn pou aple a so responsabilite. Lefe ki zot seans osi live lor soz? Non. Non, pa ankor met li live. Non. Bizin fer trouv enn sistem live. Mo pe dir sa kom enn sigzesion, hein. Parski ou kapav fer live lor Facebook, hein. Ou kapav trouv enn sistem sinp, pa neseserman otan ki MBC fer. Mo konsey ou reflesi dan sa direksion la. Parski kan li live, ou gagn lapopilasion avek ou. Ou kone, bann la pou ekoute, e bann mesaz ki ou kapav pase, e mem bann depite, bann konseye, komiser dan Lasanble, zot pou inpe plis reflesi bien lor zot mision dan Lasanble pou bezwin de Rodrig. Dakor. Alor, mwa, enn ti lide ki mo pe lans ou. Mwa, seki mo kapav dir ou antan ki prezidan de Lasanble, Mo mo dord se linite. Enn de rezon ki kan mo'nn aprose pou et le prezidan, se ki mo'nn dir mo aksepte d'être le président de Lasanble, kot mo met enn tipe o servis de lapopilasion lexperyans ki mo'nn akimile pandan sa 14 an ki mo'nn pase a Lasanble Nasional a Moris, de 2000 a 2014, o servis de mo pep. Me lakondision sine qua non, sete ki nou ena linite. Wi. Dayer, kan mo'nn ariv a Lasanble Rezional, ena sertenn inisiativ ki mo'nn pran, ki la, ki tanzib, ki montre ki mo pe al dan sa sans de linite. Parski pou mwa, mo krwar, lademokrasi, li vivan, lademokrasi, li avanse kan nou ena linite. E zordi, se enn tipe sa mo rol antan ke prezidan de Lasanble. Parski enn prezidan de Lasanble, nou al dapre bann standing orders, parey kouma Moris, nou al dapre bann standing orders ki deza ena ki la, ki nou pa pou resanze, ki nou pa pou reinvante, ki nou bizin al dapre sa. Me nou rol se asire ki ena le respe de linstitision ke Lasanble Rezional. E mwa, zordi, mo fier, hein, mo fier de de kote de lasam ki pe permet mwa, dayer, mo dir zot mersi, di kote de lamazorite e di kote de laminorite, nou ena enn relasion tre, tre, tre kordial, kot sa pe permet mwa, enn, zwe mo rol antan ke prezidan pou prezid bann seans de Lasanble de manier korek, e anmemtan osi montre ki nou kapav fer politik, sakenn dan so pozision, ki ou enn sinp manb dan mazorite, ki ou enn manb dan minorite, ki ou enn komiser, me avan tou ou Rodrige, nou pe travay pou enn sel bi, se lavansman de Rodrig. Kan nou met sa bann eleman, sa bann ingredian, kan nou met le pei avan tou, mo dir, putting Rodrigues first, wi, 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 pena okenn rezon ki nou pa avanse. Osi lontan ki nou ena divizion ant nou, wi, osi lontan ki nou ena bann tirayman, nou pei li pa profite. E mwa, zordi zour, se vre, si ou get enn tipe listwar, mo listwar politik, mo'nn zwenn politik tre, tre zenn, a laz de 22 an, mo'nn koumanse an politik. Mo'nn rant dan Lasanble Nasional a laz de 30 an, mo'nn fer 14 an dan Lasanble Nasional. Answit, mo'nn fer enn poz de 8 an, kot mo'nn dir, ok, j'ai eu ma dose, tou dimoun vinn get mwa, mo'nn dir, j'ai eu ma dose avek lapolitik. Bon, kouma ti dir, lapolitik, pou mwa, sete termine. Me la, kan mo'nn finn aprose mintnan pou zwe sa nouvo rol dan lanetralite, wi, dan lintere di pei, mo'nn aksepte parski la, zordi, mo sa personn zordi ki, mo pa pe al fer la ti, kouma nou dir, la ti politik, politikay. Wi, wi. Mo nepli sa, mo nepli pe zwe dan sa nivo la. Zordi, mo pe fer enn politik dan lintere de Rodrig. Sa koz sa ki, o nivo de Lasanble Rezional, mo'nn fer li kler pou tou le manb. Mo enn prezidan de Lasanble Rezional, mo pa prezidan pou lamazorite, wi, mo pa prezidan pou laminorite, mo prezidan de Lasanble Rezional, setadir kot tou dimoun li bizin santi li kapav vinn exers so drwa antan ke manb dan Lasanble Rezional, san ki pou ena diskriminasion kant kouma nou, ant X, Y, Z. Wi. E dayer, nou standing order, nou konstitision, li pa permet sa. Akoz sa ki zordi, mwa, si ou permet mwa, mo ena an tet enn proze ki nou'nn diskite ansam. Se enn proze, zordi, mo pe dir, le pei Rodrig, nou pe rant dan nou 20 an de lotonomi. Se enn gran laz. Finn gagn 18 an, finn mazer, me 20 an vinn ankor pli gran. E la, kan nou pe rant dan enn laz boukou pli gran, nou bizin rant boukou pli lwin. Right? Avan nou ti dir, "The sky is the limit." Zordi nou pe dir, "The universe is the limit." Kot zordi, mo invit le Rodrige osi, nou sorti dan sa kad la, nou pans boukou pli lwin. Nou met le pei avan tou, donk dan sa mouvans kot mwa, mo ete, mo dir, ou kone kan nou get literatir, tou pei ki'nn vinn otonom, tou pei ki'nn gagn lindepandans, zot inn pas par enn faz ki nou apel nation building. Ah wi. Me malerezman, se bann zafer ki mo'nn canvass, kan mwa mo'nn depite a Lasanble Nasional, dan bann diskour, souvan mo'nn fer sa resorti. Me mwa, mo'nn trouv nou a Rodrig, par kont, nou pa'nn met boukou lanfaz lor la. Mo pa dir pa'nn fer, pa'nn met boukou lanfaz lor la. Me zordi, etan done ki mo dan enn pozision de netralite, ki mo pe kotway e lamazorite e laminorite, mo trouv mwa dan enn pozision propis pou zisteman aksantie sa kote di rodriganism, sa kote de patriotism, sa kote de nation building la, parski mo santi le pei Rodrig bizin sa. E y a pas que Rodrig, hein, partou ayer, mem a Moris, mem dan lemond, kan nou get, par exanp, seki pe pase o Sri Lanka, sa fer nou poz nou bann sertenn kestion. E petet lavantaz ki nou, nou ena aktielman a Rodrig, se ki Rodrig peti. Wi. Donk, kan nou pe pran enn desizion pou implement enn kiksoz, li vinn boukou pli fasil. Parski dan lepase, nou ena boukou lexanp, bann inisiativ ki'nn pran a Rodrig, kot sa inn marse, answit inn replik li dan Larepiblik. Wi, wi. Formidab. Wi. Me nou enn lepep, enn sel lepep, enn sel nasion. Me la, mwa, le bi, se ki mo pe anvi dir lapopilasion de Rodrig e les Mauriciens qui sont là, apre lezeleksion, sirtou inn pase a Rodrig, li ler pou nou met nou bann diferans de kote, li ler pou nou met nou bann lespri partizan de kote, nou bizin vinn one people, one nation, parey kouma nou dir dan nou lim nasional. E mo krwar ladan, mwa. E si ou tann mo bann intervansion, souvan mo vinn lor sa zafer one people, one nation la, parski mo krwar ladan. Mo konvinki ki si sak dimoun, nou gete dabor ki mo kapav fer pou pei, olie mo gete ki pei fer pou mwa, nou avanse, nou al lwin. Se dou la, mwa, mo dan lademars de trouv enn tipe bann partner, bann ONG ki kapav ed nou dan sa demars de rekonsiliasion. Petet ena dimoun pou panse, bon, mo pe dir, non, Rodrig, tout va bien, se vre. Rodrig, tout va bien. Me fode pa nou atann, si nou ena enn boubou, enn boubou, nou pa atann ki sa abse la eklate, apre lerla ki nou dir nou al rod lapomad. Wi. Nou bizin depi mintnan nou trouv bann solision, nou pa atann li grav. Parski pou mwa, se mintnan ou zame. Se mintnan ki fo avoir larekonsiliasion. Se mintnan ki nou bizin fer lepep de Rodrig konpran ki nou pei avan tou. Si mo retourn ankor zis, ou permet mwa retourn ankor enn tipe dan listwar, mo parmi enn sa bann dimoun ki an 2001, nou ti vote a Lasanble Nasional pou ki Rodrig vinn otonom. Wi. Donk, le proze de lwa ti prezante an novam 2001. Donk, mo'nn swiv pou le Rodrig d'être autonome. Zis pou rapel, donk, nou ti ena kat depite de Rodrig a Lasanble, y avait moi-même, y avait Serge Claire, y avait Alex Nancy, y avait Nicolas Vodmali. Donk, se ti sa kat dimoun la, nou vote pou sa. Wi. Me delor, a Rodrig, ti ena enn persepsion ki lotonomi, se pa pou Rodrig lotonomi, pou enn parti ki'nn demann lotonomi. E depi, mo ena kom linpresion, dan boukou, ou kone le mindset tre inportan. Wi, wi. Le mindset tre inportan. Nou ena boukou dimoun ki'nn reste dan sa nivo de refleksion ki lotonomi la pou enn bann sa. Me nou bizin, zordi, mwa, mo bi, antan ke prezidan de Lasanble, anvoy enn mesaz for. Se la kot mo bizin sa kooperasion, wi, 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 mo bizin sa lexpertiz, lexperyans bann ONG, mem internasional, ki fer lapopilasion konpran, wi, se enn zouti extraordiner ki'nn gagne pou lepep Rodrig an antie, ki nou bizin seri sa. Wi. Osi lontan ki ena divizion a Rodrig, Rodrig va pa progrese. Osi lontan ki bann frer, ser Rodrig pe get sa kamarad ansienn fayans, nou pa pou al lwin. Me kan nou pe get bann frer, ser, Rodrige, avek bann, koumsi nou konsider nou kom bann personn ki ena bann pwin de vi diferan, me se nou diferans ki vinn nou lafors, lepei pou al lwin. Wi. E mwa, mo konvinki de sa. Se enpe sa mo mision. Mo mision ki mo'nn swazir, ki mo'nn dir, mwa, antan ke prezidan de Lasanble Rezional, mo fer linite Rodrig. E mo sir nou kapav. Parski mo kone Rodrig se enn pep formidab. Rodrig se enn bann dimoun ki ena bann leker extraordiner. Rodrig se enn pep ki ena bann kalite ki nou, defwa nou pa kapav dir devan mikro. Fode nou viv, fode nou lor terin, nou tous sa di dwa. Me la, sinpleman, mo'nn dir ki Rodrig mintnan, se pa alarman, me nou pa atann li vinn alarman pou nou trouv bann ti remed. Absoliman. E mo panse ki la, mo pou ena lepep Rodrig deryer mwa. Kouma mo'nn koze deza avek lamazorite, mo'nn koze osi avek laminorite, e le de kote zot agreeable, mo pe dir an prinsip, dan laform de seki mo pe fer, parski ladan, li pena okenn vested interest personel. Exactement, wi. Se pa mo bi azordi antan ke prezidan de Lasanble. Zordi, pou mwa, la, mo lintere, se mo anvi trouv ki nou pei avanse. Nou ena sa lakorite la. Parey kouma ou pe dir, kan ou rant Rodrig, ou gagn sa lakey, ou gagn sa sourir la, kot ou ale, sa se enn zafer, nou oule ki sa, this is above money. Se enn zafer ki nou pa kapav aste, pena pri sa. Me pou ki sa kontigne, me fode dan lapopilasion, deza nou santi ki nou ena lakoerans. Wi. Deza dan lapopilasion, nou bizin santi ki nou one, ki nou ansam. E se sa enn tipe mo demars, kot mo invit tou lapopilasion, non selman lapopilasion ki a Rodrig, ladiaspora rodrigez osi ki trouv aletranze, ki pe swiv nou. Ladiaspora rodrigez ki trouv a Moris, nou kone ena boukou ki viv dan bann difikilte. Me nou ena de trwa success story osi, ki fode pa nou bliye pou souligne. Donk, mo invit tou sa bann konpozan la, e mwa, biensir, mo invit lezami de Rodrig kom ou. Zordi, pou mwa, ou nepli Morisien, ou Rodrige. Pou mwa, ler mo ekout ou koze, ler ou rant dan mo biro, pou mwa, se ou fini Rodrige la. Ou Rodrige apar antier. Donk, mo invit tou sa bann dimoun de bonn volonte la, il y a de la place, il y a de l'espace pou ede Rodrig. Il y a de la place, il y a de l'espace pou permet nou avanse lor nou semin de la demokrasi. Les sa demokrasi la, kouma mo dir ou, spell out loudly, ke tou dimoun kan nou rant dan Rodrig, nou trouv ena sa, se vremem sa bon viv, sa bon akey la, se enn tipe sa, se enn tipe sa mo mision ki mo'nn investi mwa. E dayer, mo remersie tou bann dimoun ki pe anvi donn mwa koudme. Ena pa mal ONG ki deza inn telefonn mwa, deza an kominikasion avek mwa. E sirtou, mo anvi remersie enn Morisien ki dorizinn, enn Morisien ki mintnan inn etabli a Rodrig depi plis ki, on va dir, 30 an, 40 an. Dayer, li mo profeser o kolez. Kot li'nn vini, nou'nn koze koumsa par azar, kot li'nn dir mwa, Léopold, vwala. Kan mo pe get Moris zordi, mwa enn Morisien, me mo trouv enn zafer manke dan Moris kan nou pe fer selebre lindepandans, kan nou pe selebre Larepiblik. Li dir mwa, mo sousi sete, quelle est la devise de Maurice ? Mo dir li, be, la devise de Maurice, se The Star and Tear of Indian Ocean. Tou betman. Ali dir mwa, be non, be la ou pe fer enn erer. Se pa enn deviz. Dapre li, li dir mwa, se pa enn deviz. Li dir mwa, li, li'nn travay pandan enn serten tan, li'nn resi trouv sa deviz la. Mo dir, be se kwa alor ? Li dir mwa, li'nn pran 6 mwa. Zis pou fer enn ti parantez, li'nn pran 6 mwa, li'nn fouye, li'nn trouv sa deviz la dan nou lim nasional. Mo dir, be se kwa alor ? Mo dir, lim nasional, depi mo zanfan, mo sante, mo pa'nn trouv sa mwa. Be dir mwa, Lafrans, pou li, ena liberté, égalité, fraternité. Be dir mwa, be lekivalan, qu'est-ce qu'on a à Maurice ? Mo dir, se vre, la ou pe fer mwa trouve ki, apar nou dir Maurice, se la Star and Key of Indian Ocean, nou pe dir Rodrig, la Cendrillon de l'océan Indien, nou pena dan sa direksion. La, li dir mwa, be se sinp, se peace, justice and liberty. E la, mo dir li, be se vre, hein. Peace, justice and liberty, se enn zafer ki raliman. Nou kapav ralie bann dimoun a Galega avek sa otour de la Repiblik. Nou ralie bann Rodrig otour de la Repiblik. Mo dir, se vremem, se extraordiner. Me li dir mwa, kan li'nn trouv sa apre 6 mwa, ti ena enn zafer li trouve manke, li dir mank enn disel ladan. Parski li dir mwa, be kan nou get Lafrans, se trikolor so pavion. Me Moris, nou kadrikolor, nou ena kat kouler, be mo'nn trouv trwa. Be li dir mwa, kan li'nn trouv sa, li dir, be enn zafer manke, li'nn reale, li'nn refouye. La, li dir mwa, apre 3 mwa ankor, li'nn revini, li'nn trouv li ankor dan lim nasional. Be li dir mwa, ala, mo poz ou kestion, kestion siper banko la, se kwa ? Be la, mo'nn fer lespri travay, mo dir li, be, nou dir one people, one nation, li dir mwa, vwala, unity. Unity in peace, justice and liberty. E mo'nn trouv sa vremem formidab, vremem formidab ki enn fils du sol de Maurice inn resi trouv sa, e li anvi partaz sa avek nou dan Rodrig, ki pou petet rant dan sa mem mouvans ki nou pe anvi fer, parski kan nou pe koz linite, nou pa pe koz lexklizion avek Moris, nou pa pe koz separasion. Exactement. Kan nou pe koz linite, nou bizin kler, nou pe koz linite de la Repiblik. Absolument. Parski Lasanble Rezional de Rodrig, se enn extended arm de Lasanble Nasional de Moris. Wi, wi. Donk, tou seki nou pe fer, ki nou a Moris, Rodrig, ki nou a Galega, ki nou dan mainland Morisien, nou pe fer li dan lintere de la Repiblik. Wi. Donk, mo'nn trouv sa vremem extraordiner, e se dan sa direksion la ki mo'nn dir, se vre, zordi, plis ke zame, nou bizin kapav rasanble nou pep. Si nou trouv zordi dan Lerop, nou trouv Lafrans inn kit so fran franse, kit so fierte. Nou trouv Litali inn kit so lira, inn adopte lero. Nou trouv Lalmagn inn kit so Deutschmark pou zwenn fer Linion Eropeenn. Me nou kifer nou bizin divize, nou? Nou enn Leta arsipel, nou bizin aksepte, me nou bizin kre sa koezion la. Se enn tipe sa ma demars antan ke prezidan de Lasanble Rezional de Rodrig. En tout cas, de belles inspirations, hein. Mo kone sa, ou pe koz li avek ou lafwa, avek leker, e donk, mo sir ki bann internot ki pe ekout nou, pou finn resanti sa konviksion ki ou ena, sa volonte e determinasion ki ou le pou konstrir enn Rodrig ini dan lape, dan lazistis e dan linite. Dan linite. Mo bien kontan sa kat mo ki ou'nn trouve pou sinbol nou drapo kadrikolor. E donk, mo remersie ou ankor enn fwa, Prezidan, pou prezans isi. E nou, nou bien fier de not kolaborasion avek Rodrig. E mo kapav rasir ou ki Global Rainbow Foundation, swit a nou dernie mision, nou pou met an plas enn plan daksion pou Rodrig pou lane 2022. E nou pou Rodrig bien ase souvan. E mwa mem, mo fer li enn devwar vinn Rodrig regilierman pou nou kapav swiv bann proze ki nou ena e konsolid davantaz sa travay ki nou pe fer. E mo kapav dir ou, ninport ki bann ka ki ou kone, ki ou zwenn dan Rodrig, personelman, ou atraver bann lezot dimoun, nek fer nou kone. Konsernan bann personn an sitiasion andikap, nou pou get zot. E nou pou get zot dan zot diversite. Nou pa pou get zis bann ki bizin protez, bizin sez. Nou pou get bann ki zot problem non-vwayan, bann ki malantandan. Nou ena plizier kiksoz ki nou fer pou zot. E nou pou osi al lor enn proze ki interesan, se formasion bann personn an sitiasion andikap pou zot kapav gagn travay, gagn zot otonomi, gagn zot indepandans, gagn zot dignite. E la, lor de ou vizit set apremidi kot nou, ou'nn trouve enn vann adapte ki nou ena, ki fasilit bann personn ki lor wheelchair pou zot deplasman. Alor, le sef komiser ti koz sa proze la, mo bien kontan ou'nn trouv li zordi. E donk, se enn proze lor ki nou pe travay an priyorite pou nou kapav realiz li ansam avek Rodrig. Mo kontan dan sa direksion ou pe ale la, kan nou dir, le travay se ladignite, le travay se laliberte. E vreman, mo'nn inpresione set apremidi kan mo'nn vizit zot sant. Se extraordiner seki zot pe fer. Ankor enn fwa, mo dir zot mersi pou seki zot pe fer pou sa bann personn otreman kapab la, ke se swa a Moris, ke se swa a Rodrig. E ti a bon osi ki, mo kone ou ena li dan le plan, nou pa aret nou zis avek Moris, Rodrig. Petet dan Losean Indien, dan sa basin afrikin la, ena bann lezot landrwa ki ankor bizin ou expertiz, ankor bizin ena sa leker de bonn fwa ki ou ena la. Absoliman. E nou bizin dir, nou ena osi enn panse spesial pou Agalega, kot nou fer enn de bann kiksoz laba, nou ena enn reprezantan laba. Li, tou bann ka ki ena, li avoy kot nou. Nou pena boukou, erezman, me nou pe akonpagn Agalega osi. E kouma ou pe dir, Losean Indien, se vre, nou deza bien aktif o nivo Sesel. Petet kan ou'nn rann vizit, ou'nn trouv enn zenn Seselwa ki ti'nn bizin anpite laz de 15 mwa. 15 mwa, wi, mo'nn trouv sa. Pou enn rezon deformite nesans, e li'nn vinn kot nou. Nou'nn donn li so premie protez laz 15 mwa. Zordi, li ena 9 an. Mwa, kan mo'nn zwenn li yer avan li pran avion pou retourn Sesel, mo kapav dir ou, mo'nn bien, bien kontan. E li pe galoupe ek so nouvo protez ki'nn donn li. Tou le lane, vini donn li enn nouvo protez. Alor donk, Sesel osi pou nou form parti de sa fami de Losean Indien. Madagaskar, ena osi Komor, bann pei kot nou deza travay, hein. Alor donk, mo bien kontan sa swe ki ou'nn fer la, e nou pou etann nou bann aktivite otan ki nou kapav dan bann lezot rezion osi. Vwala. Alor, mersi boukou ankor enn fwa, Prezidan. Mo bizin salie, remersie ankor la clerk de Lasanble rezional de Rodrig ki prezan avek nou pou vizit nou sant. E mo panse zot fer nou loner e zot pou kapav osi ed nou pou nou kontigne aport nou bann kolaborasion a Rodrig, kom etan de personn ki, enn fwa zot trouv enn personn ki ena enn andikap dan Rodrig, fer nou kone. Mo panse ou lapel inn antandi, se mwa ki vous remercie. Mersi bien, mersi. Nou remersie tou bann internot ki'nn pas set kelke minit de lapremidi avek nou, an konpagni de prezidan de Lasanble rezional de Rodrig. Mo krwar bann mesaz la bien kler, e mo sir bann internot de Moris e de Rodrig, me sirtou de Moris, finn bizin definitivman sansib a sa mesaz ki nou'nn pase la. Sa mesaz de linite nasional, sa mesaz de solidarite. E sa, mo panse, li enn kiksoz ki bien bizin dan nou pei, a tou le nivo. E se enn mesaz despwar, enn mesaz de konfians, e ou'nn alie li avek lafwa an Die. Me lerla, nou pou bizin kontigne dan leprogre. Mersi bien, Prezidan.